mapilang kapabaluan king pamamuklat ning pisambang maragul. E ye kakalingwan ing pamanyulud face mask patse lulwal o munta pisamban. Magdala kong sariling payung nung sakaling muran o mapali kabang manenaya king pila palub pisamban. Mayap nung magdala ka ring sariling alcohol o sanitizer. Bayu ka lungub pisamban, dumalan kang body temperature check. E ye kakalingwang kuanan ing kekayung contact tracing form. Tukyan me ing usher kilub, bang ituru na nung nukarin ka malyaring lukluk. Magdala kang sariling panyulat para king pamamilap ning kekang contact tracing form. Mapilan mung parishioners reng malyaring lungub pisamban. Tukyan taya ing physical distancing kilub at kilwal pisamban. Panayan tala ding ushers para aduangan deng kekatamung ain. Ala pang holding hands kabang pangadyan ing Ibpa mi. Antimurin king pamamie kapayapan. Iyatyat la ding aduang gamat o palad para king pamananggap hostya. E la pa mu malyaring uman, apisan, o talnan deng anggang mala e mahit king pisamban. Kaybat ning misa, e ye kakalingwan ibalik deng kekayung contact tracing form. Talakad ta pu para king orasyun. Pangadyan taya ing orasyun. King lagyu ning Ibpa, ampon ning Anak, ampon ning Espiritu Santo. Amen. Amen. Ing anghel ning Ginu pepabaluan ne ing Birhen Maria. At kinagli ya lalang ning Banal a Espiritu. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Ya nasa. Ani ku alipa ning Ginu. Malyari kabud kanaku anti ing kingkas mung amanu. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Ya nasa. Ing Divino Verbo mikatawan yang tau. At mekisaut ya kekatamu. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Ya nasa. Ipanalangin mu kami, O Santang Indu ning Dios. ba ming apangaintuliran na bangnan ing pengaku nang Jesucristong Ginu tamu. Iya nasa. Manalangin tamu. Tapukanan mu sa pung grasya, Ginu ming Dios, ding kaladua mi, at ampat king pamamalita ning anghel, akilala mi ing pamikatawan nang taung Jesucristong Anak mu. Uli na naman ning pamailasan at kamatayan king krus, apakiabutan mi naman sana ing ligaya ning pangasubli nang mebie. Alang-alang sa pu iti king Ginu mi muring Jesucristo. Amen. Ligaya king Ibpa, at king Anak, at king Espiritu Santo. Antimo ing sadya rang ligaya, ibat king kamumulan, ngeni't mangga man king alang angga. Iya nasa. Ligaya king Ibpa, at king Anak, at king Espiritu Santo. Antimo ing sadya rang ligaya, ibat king kamumulan, ngeni't mangga man king alang angga. Iya nasa. Ligaya king Ibpa, at king Anak, at king Espiritu Santo. Antimo ing sadya rang ligaya, ibat king kamumulan, ngeni't mangga man king alang angga. Iya nasa. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Espiritu Santo. Amen. Amen. Indung alang musing keka ke daralung, ban aduan mu king Dios kekeng kailangan. Ave, Ave, Ave Maria. Ave, Ave, Ave Maria. Panalangin mi ya bansa ming beitan, at ding sablang bansa dian mung kapayapan. Ave, Ave, Ave Maria. Ave, Ave, Ave Maria. Ing banal a krus. Karing masama kekami, ikabus mu kami, Ginu ming Dios. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal a Espiritu. Amen. Dapat ning kapanisian. Ibpa ming pakalulu, kawangis ning bulagsak a anak, mibabalik ku keka at ngakung mangamanu. Mikasala ku laban keka, at e na ku naman karapat-dapat mayaus anak mu. Kristo Jesus, talapangabus ning meto yatu, manalangin ku kambe ning sisising tulisan a nukaninu me pengaku ing paraiso. Ginu, ganakan mu ku king kayarian mu. Banal a Espiritu, sibul ning lugud, kaklis ku keka kambe ning kapanaligan. Padalisayan me ing pusu ku, at saupan mu kung lumakad antimong anak ning sala. Panalangin king aldo-aldo. Lusuk kakatas-katasan a Virgen Maria, Indu ning Kapaldanan, sibul a e mitatyat, ilug a maragul a panibatanan ning pakalulu ning Dios, gagalangan da ring anghel at pupugayan da ring banal, king malmung arapan at king maragul a kagalangan, magsakab ya ing alang pasalamat a melalang, aduan na keka king pakaluluan me ining mamintikasi keka, bakang lungkas a lugud, kalinis-linisan a Indu ding palpikasala, tula ra ding malungkut, mapanyaup king ganang kaministilan, Papasyag kung talasuyu mu ku, ingatan mu ku't ampunan, ban asuyuan da ka, at apakiabutan ku ing aduan ku kaniting novena, nung makatula king Anak mung Jesus, layun makarangal at makaligaya keka. Amen. Mayupayang Maria, matibe rang kuta ding martir, matepangan dili karela, pupurian da ka't pasalamatan, uli ning malnang kaburian ning Dios, midesposa da ka king kapalad-palad a Patriarka Señor San Jose. Mebie kayung wangis ning kabiayan ning banua, pagamuan mu ku pu, Ginu, king uli ning pangatuliran na ning malinis mung esposo, pakiabutan mu sana king anak mu iting kalinis-linisan king kaladua ku, layun manatili king masampat a pamagkilimbal keka. At igale kung e kalaru ning kapurian mu king ligaya banua. Amen. Pamamasa ibat king libru ning propeta Miqueas. Dapot ika, Belen, ing pekamalating dili karing familia nang Juda, manibat keka mibait ya itang ipalto kung pamuntuk a miral king Israel, ding pipumpunan na at tataluntunan la penibatan king mengapapaunang panaun, karing aldo a malambat nang milabas. Uli nita, ing Ginu painggulutan na la, angga king panaun a manganak ya itang babaing miraramdam. King panaun a ita, ding makatagan pa karing kalahi na a makaugse karing aliwang lugal, miyagum lang pasibayu karing sarili rang kabalen a Israelitas. Potang datang ne, ya ing maging pastul at sumese king kawa na, kambe ning sikanan ning Ginu, kambe ning kamalan ning lagyu ning Dios na. Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Ibpa mi atsu banua, misamban ya ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu kekami king aldo ngeni, ampon ipatawad mu la kekami ring sala mi keka, anti ing pamamatawad mi karing mikasala kekami, manga e mu kami paisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king marok. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kaming makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, ampo king Anak, ampo king Banal a Espiritu. Antimo ing sadya rang ligaya, ibat king kamumulan, ngeni at manggaman king alang angga. Amen. Ibpa mi atsu banua, misamban ya ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu kekami king aldo ngeni, ampon ipatawad mu la kekami ring sala mi keka, anti ing pamamatawad mi karing mikasala kekami, manga e mu kami paisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king marok. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kaming makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, ampo king Anak, ampo king Banal a Espiritu. Antimo ing sadya rang ligaya, ibat king kamumulan, ngeni at manggaman king alang angga. Amen. Ibpa mi atsu banua, misamban ya ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu kekami king aldo ngeni, ampon ipatawad mu la kekami ring sala mi keka, anti ing pamamatawad mi karing mikasala kekami, manga e mu kami paisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king marok. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kaming makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, ampo king Anak, ampo king Banal a Espiritu. Antimo ing sadya rang ligaya, ibat king kamumulan, ngeni at manggaman king alang angga. Amen. Ibpa mi atsu banua, misamban ya ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu kekami king aldo ngeni, ampon ipatawad mu la kekami ring sala mi keka, anti ing pamamatawad mi karing mikasala kekami, manga e mu kami paisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king marok. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kaming makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, ampo king Anak, ampo king Banal a Espiritu. Antimo ing sadya rang ligaya, ibat king kamumulan, ngeni't mangga man king alang angga. Amen. Ibpa mi atsu banua, misamban ya ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu kekami king aldo ngeni, ampon ipatawad mu la kekami ring sala mi keka, anti ing pamamatawad mi karing mikasala kekami, manga e mu kami paisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king marok. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kaming makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, ampo king Anak, ampo king Espiritu Santo. Antimo ing sadya rang ligaya, ibat king kamumulan, ngeni't mangga man king alang angga. Amen. Ibpa mi atsu banua, misamban ya ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu kekami king aldo ngeni, ampon ipatawad mu la kekami ring sala mi keka, anti ing pamamatawad mi karing mikasala kekami, manga e mu kami paisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king marok. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kaming makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, ampo king Anak, ampo king Banal a Espiritu. Antimo ing sadya rang ligaya, ibat king kamumulan, ngeni't kapilan man, mangga man king alang angga. Amen. Ibpa mi atsu banua, misamban ya ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu kekami king aldo ngeni, ampon ipatawad mu kekami ring sala mi keka, anti ing pamamatawad mi karing mikasala kekami, manga e mu kami paisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king marok. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kaming makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, ampo king Anak, ampo king Banal a Espiritu. Antimo ing sadya rang ligaya, ibat king kamumulan, ngeni't mangga man king alang angga. Amen. Ibpa mi atsu banua, misamban ya ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu kekami king aldo ngeni, ampon ipatawad mu la kekami ring sala mi keka, anti ing pamamatawad mi karing mikasala kekami, manga e mu kami paisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king marok. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kaming makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, ampo king Anak, ampo king Banal a Espiritu. Antimo ing sadya rang ligaya, ibat king kamumulan, ngeni't mangga man king alang angga. Amen. Ibpa mi atsu banua, misamban ya ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu kekami king aldo ngeni, ampon ipatawad mu la kekami ring sala mi keka, anti ing pamamatawad mi karing mikasala kekami, manga e mu kami ipaisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king marok. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kaming makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, ampo king Anak, ampo king Banal a Espiritu. Antimo ing sadya rang ligaya, ibat king kamumulan, ngeni't mangga man king alang angga. Amen. Panalangin kawakasan king balang aldo ning novena. O Indung Virgen Maria, Reyna ning banua't yatu, Indu ning Dios, pagparalampu ku king lubus a kapakumbaban a mitmung kagalangan, pakiabutan mu sana king pakamalan mung anak ing grasyang aduan ku keka, ing pagkalaman mu lang mabie kasalpantayanan ding e bininyagan, isaplala me't isilad ing banal a kapulungan, patibayan mu la lub ding Kristiano, pamiyagat pamikametung ding manungkulan bininyagan, pakayapan mu la ring salunan, patapangan mu la lub ding maging alu, sampat at damla king panaun, palakwan mu ing salut, palabungan ing kayatinan a ikasulung ning kabanalan, pamisama king kasalanan, kapagsadyan king kamatayan, lalung-lalu na ing masikanan mung saup at maulagang bendisyun ketang makatakut a oras ning matalik a pamagsulit. Ban king mayupung pamagampun mu, a nuka magari, akamtan mi ya pauli ning pamamintakasi mu ing mal mung Anak, a kagum ning Ibpa ampo ning Banal a Espiritu, angga king alang angga. Amen. Kagalayan ning Indung ning Kapaldanan, ikang kekeng patulunan o batuin king kabanalan. O Indu ning Kapaldanan king nanumang kasakitan. Ing taung mikasala, kinaul nang kasira na, at ban keta mayatbus ya ing Dios, depat na mu keka pu, Virgen anuan, karin ya kusang miniral. O Indu ning Kapaldanan king nanumang kasakitan. Pepabalu nang Gabriel karin Juda, ume ka pin ba meng panuanan tambing ing kabuktut nang Isabel, ita pawa mung tiparan, Mariang kabanal-banalan. O Indu ning Kapaldanan king nanumang kasakitan. Karin Belen miglakbe ka, ketang bilin memintu ka, aral mu kekami ita, king bakeng tumulad keka, maragul a kasakitan, kimtan mu ketang lakaran. O Indu ning Kapaldanan king nanumang kasakitan. Lugma karin piramdam mu, busal ding mabanding tau, ditman alang pakalulu, kareta ning manigapu, inya king lual ning balayan, karina ku miglayunan. O Indu ning Kapaldanan king nanumang kasakitan. Ketang templo me dinaun king Dios ing kekang pungul, piramdam mu at pigmalun itang ula nang Simeon, dapot ing Dios lub na ngan ing lub mu metula naman. O Indu ning Kapaldanan king nanumang kasakitan. Maragul a lungkut, sakit, inyang kabudya mewaglit, ing anak a kekang beit, penintun ye ikong Josef, king templo ye atuklasan, tuturu ketang katutuan. O Indu ning Kapaldanan king nanumang kasakitan. Imasdan da ing doktrina ning Verbo ipanaral na, ing panun king lasa na, dimdam mung makalapit na, itang kekang karaingan, pawa ngang kapakumbaban. O Indu ning Kapaldanan king nanumang kasakitan. Binintangan dang aske na, Jesus ing pangatau na, pinluran at bitbat de pa, pawa nang pibatay ta, e minulad katayaman ing Korderong mamuasal. O Indu ning Kapaldanan king nanumang kasakitan. Pepasilad da't pegisan ing bagsik da at sengilan, detang tutung tampalasan, kang Jesus dongan pemisan, purian taya't parangalan ing menatbus kasalanan. O Indu ning Kapaldanan king nanumang kasakitan. Kanita ning mayari na ing pamamatbat da keya, tikpan da itang lupa na ketang basan a pupura, at saka re pitunganan koronang suksuk ketinan. O Indu ning Kapaldanan king nanumang kasakitan. Kukulyo rang ulit-ulit at aduan da detang sukip, ngara alang pangapildis, Jesus mate yang pilit, ing Ginu kanita naman e bubulad katayaman. O Indu ning Kapaldanan king nanumang kasakitan. Ing pastul pangabihag na ring obehas misalbag la, pibatan nang sakit lasa uli nang kekatang sala, itang keyang kasakitan sukat tang panambitanan. O Indu ning Kapaldanan king nanumang kasakitan. Ing king sala ta mengabus, lubas ya't sugatan lubus, birian nang mipaku king krus, uli ning sinta na't lugud, e pasabing kalumbayan king nanumang kasakitan. O Indu ning Kapaldanan king nanumang kasakitan. Kanita ning mayari na ing sakit na ampon lasa, migwagi yang alang angga. I Jesus ing kaladua na, tangisan tamu't sisian ing depat tang kasalanan. O Indu ning Kapaldanan king nanumang kasakitan. Kanitang subli yang mie, pepatilip yang tiwase, keka pu Virgen asugi ing tula mu alang anti, ing sala at kaligayan, Ginu, keka pung tengalan. O Indu ning Kapaldanan king nanumang kasakitan. Panganapnat mi yustu ing 40 aldo, pepaitas ne ping tutu banua i Jesucristo, ikit da iti't tengalan ding apostoles ilangan. O Indu ning Kapaldanan king nanumang kasakitan. Ikang reyna keting yatu at king banuang imperyo, ing luluklukan mung trono, matilo yang e mo nanu, mabilug a kabinagan, ikang keyang patulunan. O Indu ning Kapaldanan king nanumang kasakitan. Ikang kekeng patulunan, o batuin king kabanalan. O Indu ning Kapaldanan king nanumang kasakitan. Daun. Kanunuanan ampong kalinis-linisan a Indu Virgen Maria, santungan ding palpikasala, tula ding malungkut, kapaldanan ding salunan, akilala ra ngan sana Ginu, tuyag ing saup mu, ring anggang magkasusi king pamansag mung de los Remedios. Ipanalangin mu kami, Virgen a makanono karing salunan. Ba mi lang apangaintuliran a bangnan ing pengaku nang Kristo. Panalangin. Aduan mi pu keka, O Dios a Ginu mi, king ipagkalam mu karing talasuyu mu, ba ming akamtan ing makaparating kabanalan, king kaladua ampong katawan, at king uli ning maligayang pamamilatan na ning kanunuanan at kalinis-linisan a Virgen Maria, mikabus kami sana kaniting kasalukuyan a kabiguan, ampon apakiabutan mi ing ligayang alang angga. King uli nang Jesucristong Ginu mi, a mabibie ampon mag-ari kambe mu, ampon ning Banal a Espiritu, mangga man king alang angga. Amen. Panalangin. Lalam na pu ning kayampunan mu, magsakdal kaming magkanlung, O kabanal-banalan a Indu ning Dios, e mu sana pu pisawili ing aklis mi keka king kaguluan mi, nune bagkus mu kaming ikabus king sablang panganib, O maligaya at kanuanan a Virgen. Ipanalangin mu kami, O Nuan a Virgen de los Remedios. Ba mi lang apangaintuliran a bangnan ding pengaku nang Kristo. O Dios ning pakalulu, pakiramdaman mu la ring panalangin ding alipan mung peparangal kang nuan a alipan mung i Maria, antimong Indu ampong Reyna. Pagkalam mu sana king kapamilatan ning grasya mu, asuyuan da ka ampon ding kapara ming tau keti king yatu. Layun kami sanang matanggap king alang angga mung kayarian, iti aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Panalangin kang Santo Cristo del Perdon, Caridad. O Jesus a mipaku king krus, pauli ning lugud mu king tau, at bunga ning pamanupad mu king kaburian ning Ibpa mu, at dininan sikanan ning Banal a Espiritu, aduan mi keka ing pakiramdaman mu ing panalangin ding taung manigapu at manyawad kapaldanan keka, a babansagan dang Santo Cristo del Perdon y Caridad. Aduan mi iti king lagyu mu, king kapamilatan ning Banal a Espiritu. Amen. Virgen de los Remedios, Indu ning Kapaldanan king nanumang kasakitan. Ipanalangin mu kami. Santo Cristo del Perdon y Caridad, Ginu ming mapamakalulu, uling malugud ka kekami. King Ibpa, ipamilatan mu kami. Panalangin kang Virgen de los Remedios. Kanuanan a Indu, Virgen de los Remedios, Indu ning Kapaldanan, ngening aldo iti, lalapit kami keka, ban aduan ing ayuda mu at kasaupan mu, antimong metung a anak a pupulai karing gamat ning ima na, manintun kasngawan, lugud at lingap. Suluan mu kami ban manakit kaming remedyo karing problema mi, ban mikakapayapan kami karing pusu at kaisipan mi, ban mikakatahimikan la ring konsensya at kaisipan mi, pauli na ning kamalayan mi, king abayan mu kami king pamanantabe mu, maglakbe king mayap a daklat papunta kang Jesus. Ipanigapu mi king Anak mu ing grasyang tutu mi nang kailangan, layun ipanalangin mu kami, ban minsan a aldo, akua mi ing asamban ning Dios king banua kambe mu, mangga man king alang angga. Amen. Ave, Ave, Ave Maria. Ave, Ave, Ave Maria. Virgen de los Remedios, Indu ning Kapaldanan king nanu mang kasakitan. Ipanalangin mu kami. Santo Cristo del Perdon y Caridad, Ginu ning mapamakalulu, uling malugud ka kekami. King Ibpa, ipamilatan mu kami. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal a Espiritu. Amen. O Indu ming Virgen, kekeng patulunan, ikang minie tula ampong kapayapan, ing Indu ming balen kekeng lalawigan, uling kalimun mu karing sablang dalan. Ding baryos at puruk karing kabalenan, agad menatili ing katahimikan. Ding sablang pisamban ampon ding bisitas a kekang delawan, O Virgen a maslag, ding anggang memalen pigdala mung lamak, metula lang dakal keka pasalamat. Kasalpantayanan, miunlad milaplap ing pamikalugud, agad linaganap. O Virgen de los Remedios, damdam ka king kekeng aus. Iligtas mu ke at ikabus king sablang tuksu at marok. Ibie mu ing kekang lunus, panalangin mu ke king Dios. Bilang balayan a mitipun para kaniting kapagmasusyan, pakisabi mi pu, pakisiguraduan na isulat karing kekatamung contact tracing forms ing kumpletu ampon updated a detalye. Ding kekatamung seat number, pakapaskil la king lalam da ring kekatamung luklukan. Mayap a yabak pu kekayu ngan, mitipun tamu pu ngeni, ba tayang samban, purian at pasalamatan ing malugud at mapamakalulung Dios. Kaniting Santa Misa, pasalamat la pu ding makatuki. Pasalamat la pu ding mag-sponsor para pu king kadua nang novena parangal kang San Nicolas de Tolentino, Sel Timbol and family. Antimurin king kapasalamatan da pu ri William Yao, the family of the late Felicidad Manansala, Ruby Santiago and family, Rogelio Jr. and Filipina de Guzman and family, Beo Carles family, Dong David, Mendoza family, Roque family, Pangan family, para king anibersaryu ning karelang kebaitan, Imelda Dizon, Monica Ju, Mayrina Ju, Raymond Gueco, Marina Concepcion, Esther Bautista. Para king pisikal ampong espiritual pamipasalamat nang Uncle Pete Nepomuceno, Apong Pio and Dimang Auring Bituin and family, Para king kapaldanan pamikakatawan ampong espiritual nang Carlos Galvan, Luming Cooper. Para king kayadwanan da at pamanantabe ning Banal a Espiritu, lalung-lalu na king pamilya ampong kaluguran nang Father Noli, Father Meg, Father Mark, and Father Marvin. Miss Maria Teresa A. Laus and family, Vicky Manalili, Jelin Celso, Gladys and Claire Cochon, Doktora Gemalyn Gueco, Rodolfo and Vice Governor Lilian Anay Pineda and family, Governor Dennis and Yoli Pineda and family, Rosel Pineda, Cecilia and Miguel de Castro, Alan and Edna Vitog and family, Grace Santa Ana, Joel Santa Ana, Juan Jose Santa Ana, Juventino Aguas, Suzette Fernando, Maria Elena Valdez, Lolita Valdez, Noel Mananquil, Josephine Gonzalez, Marian Mananquil, Dave and Gia David and family, John Zechariah Timbol, Agnes Yumiaco, Karen Yumiaco, Kelly Yumiaco. Para king malagwang kapaldanan da ri Father Elmer Simbulan, Monsignor Rustico Cuevas, Sister Agnes Cuyeno OCD, Father Homer Policarpio, Sel Timbol, Herminia Reyes, Jashel Lopez. Ganakan tala naman ding kaluguran tamung meyangu na bie, Monsignor Cosme Bituin, Monsignor Andres Bituin, Jose Joaquina Bituin, Francisco de Choco, Zosimo de Choco, Diosdado de Choco, Antonio Dizon, Lourdes Dizon, Levi Laus, Engineer Jun Tiatco, Alfredo Chao, Chua Tang Eng, Yao Bon Keng, Edward Yao, Santiago Thay, Antonia Reyes, Maximo Chao, Simeona, Cecilia, Lolita, Abraham Tayag, Sonia Umanda, Buenaventura Cruz, Misael Presas, Sherilyn Paras Antonio, Pasencia de los Reyes, Teresita Camaya, Teresita Punzalan, Fernanda Camaya, Jose Camilo J. Del Rosario, Attorney Ricardo Bermudo, Victorio Bermudo, Leocadia Bermudo, Raymond Cocjin, Norma Cocjin, Raymundo Cocjin, Felix Chan, Nathaniel Chan, Maria Belenco, Aching Turing, Ronald Flores, Victoria Flores Amio, Bernardito, Virginia, Francisca, Juana, Maura, Enriqueta, Benjamin, Isaias, Antonio, Rosita, Princess, Nelson, Eusebia, Esther, Andrea Bermudo Carson, Elpidia Dizon, Francisco Dizon, Teresa Ocampo, Maxima Agustin, Conrado and Estrella, Edgardo Ermelo Efren Sr., Elizabeth and Bienvenido, Carlos Sarmiento, Maria Sarmiento, Filemon Sarmiento, Nelia Peco, Rufina Talavera, Marieta David, Cristobal Rivo, Jaya Canary Crisostomo, Maxima Dizon, Ricardo Madumba, Mariza Biaco, Belen Aquino, Florencio Aquino, Frederick Aquino, Jill Mendoza, Felicima Caligner, Ildefonso Caligner, Fausta Posada Solano, Emilia de Mariano, Rodolfo de Mariano, Rodolfo Rosal, Esteban Garcia, Jonathan Paul Zita, Nerissa Zita, Jose Zita, Francis Joseph Conanan, Agrifino Gopez, Arthur David Espiritu, Marites David Espiritu, Ariel Espiritu Liciano, Kelvin Malig Espiritu, Reynaldo Contapay Lobo, Maria David Espiritu, Igmidio Castillo Espiritu, Geraldo David Espiritu. Pangadi tala ding sablang kaladua, lalung-lalu na ring mangailangan king pakalulu ning Ginu. Ing magmisa tamu pu i Reberendo Elmer D. Magat. O Dios, lunusan mu kami at bendisyunan, aslagan mu ke sana king lupa mung malam, ban ing meto sikluban, abalu na ing kekang kaburian, at ing ipagkalub mung kaligtasan. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Espiritu Santo. Amen. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. Sundu tamung aduan ing pamamilatan na at panalangin ning Nuan a Indu, ing Birhen de los Remedios, ing kekatamung Indu ning Alang Anggang Saup, Indu ning Kapaldanan, at i San Nicolas. Aduan tamu ing karelang kasaupan, ban panyawad da katamung pakalulu at kapatawaran king Ginu. Magkumpisal ku king Dios a mayupayang tutu. At kekayu kapatad, uling mikasala kung bina, king isip, amanu at dapat, at miyayaliwang kakulangan. Uli nita, ipanagapu ku kang Santa Mariang kapilan mang Birhen, karing sablang anghel ampon santo, at kekayu kapatad, ing ipanalangin yu ku king Dios a Ginu tamu. Ing Dios a mayupayang tutu pakaluluan na katamu, at king pangapatawad da ring kasalanan tamu, idala na kata sana king bie alang angga. Amen. Ginu, pakalulu. Ginu, pakalulu. Kristo, pakalulu. Kristo, pakalulu. Ginu, pakalulu. Ginu, pakalulu. Manalangin tamu. O Ibpa ming mayupaya, tinubud me king yatu ing kekang Anak, ban maging tune nang sulu. Itugtug me sana ing Espiritung pengaku na kekami, ban mitanam ing katutuan karing pusu da ring tau, at migising karela ing kapamintuan king kasalpantayanan. Ding sablang tau, mibait la sanang pasibayu king bayung bie ning binyag, at lungub makiagum king makabukud at banal mung balayan. Iti aduan mi king kapamilatan ning Ginu ming Jesucristo, Anak mu, a mabibie at magari kambe mu at ning Banal a Espiritu, metung mu king pangaDios, mangga man king alang angga. Amen. Pamamasang ibat king mumuna nang sulat San Pablo karing tau Corinto. Kapatad, e ra kayu pa malyaring pakipagsalitan anting pamakipagsalitang daraptan ku karing taung panuknangan na ning Espiritu. Kailangan ing pakipagsalitan da kayu antimong taung makayatu, antimong bingut pa king kasalpantayanan Kristiano. Kailangan king gatas ing ipakan ku kekayu, uling e kayu pa makasadya king masias a pamangan. Anggang ngeni, e kayu pa makasadya, uling mabibie kayu pa anting taung makayatu. Ating mipapangalalu kekayu at mipate-pate. Iti mangabaldugan ing tau kayu ping makayatu at mabibie king panugali na ning yatu. Neng sasabian na ning metung kekayu, "Aku kang Pablo ku," at aliwa naman ing sasabian na, "Aku kang Apolos ku." E kayu wari taung makayatu kanyan? Ninu wari i Apolos, at ninu i Pablo. Ikami ngan talasuyu na kami ning Dios, at kesangkapanan na kami, ban tairan da kayu king pamaniwala. At depatan na ning balang metung kekami ing obrang binie na kekayu ning Ginu. Aku ing tinanam king bini, i Apolos ya ing menugtug, dapot ing Dios ya ing pepatubu king tanaman. Aliwa ing tinanam o ing menugtug ing maulaga, nune ing Dios a pepatubu king tanaman. Ala lang pamialiwa ing tanaman at ing tinanam at ing menugtug. Pareu na lang ablasan na ning Dios agpang king depat da. Uling pareu kaming talapagobra king obra na ning Dios, at ikayu ing marangle na. Edipisyu na kayu rin, na kayu naman ning Dios. Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Maligaya ya ing balayan a pinili ning Ginu ban maging sariling keya. Maligaya ya ing balayan a pinili ning Ginu ban maging sariling keya. Maligaya ya ing bansa ning Dios, ya ing Ginu na. Maligaya ya ing balen a pinili na. Ibat banua ing Dios makalawe ya, sablang taung kayang lelangan lalawan na. Maligaya ya ing balayan a pinili ning Ginu ban maging sariling keya. Ibat king trono na pagumasdan na sablang mabibie king yatu. Ya ing miyuyubug king isip da, sablang dapat da palu na. Maligaya ya ing balayan a pinili ning Ginu ban maging sariling keya. Ing Ginu yang kekatang kapanayan, talasaup at kambilan, maligaya kami uli na, uling lagyu nang banal, panaligan mi ya. Maligaya ya ing balayan a pinili ning Ginu ban maging sariling keya. Aleluya, aleluya, aleluya. Inaus na kayu ning Dios king kapamilatan ning mayap a balita. Ing balayan pigtagumpe na para keya ning Ginu tang Jesucristo. Aleluya, aleluya, aleluya. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. Pamamasa king mayap a balita agpang kang San Lucas. Ligaya keka, O Ginu. Meko ya i Jesus king sinagoga at minta ya king bale nang Simon. Ing katuangan nang babaing Simon, matas ya lagnat, at sinabi re kang Jesus. Lepitan ne king kayang pagkeran at inutus na king lagnat king lakuan ne. Likuan ne ning lagnat at agad-agad tinalakad ya at sinilbian na la. Inyang limbug ne ing aldo, ting sablang ating kamag-anak a makimiyayaliwang sakit, dela ro kang Jesus. Timpak no ring gamat na king balang metung karela at kinayap la ngan. Pati demonyu, linwal la karing taung dakal at kukulisak da, "Ika ing Anak ning Dios." Dapot binawal nong Jesus at e no buring magsalita, uling balu ra king iya ing Kristo. Inyang ganing aldo na, meko ya i Jesus king balen at minta ya king metung a lugal a tahimik. Panintunan de ring tau, at inyang atagpuan da ne, e ra ne buring mako. Dapot sinabi na karela, "Kailangan mu naman ing ipanaral ke ing mayap a balita ning kayarian na ning Dios karing aliwang balen. Uling iti ya ing tinubud nang daptan ku ning Dios." Inya menaral ya karing sinagoga da ring Judio. Ing mayap nang balita ning kekatang kaligtasan. Kapurian keka, O Kristo. Good morning pu kekayu. Makamaputi ku pung stola, bista't man atyu tamu king karaniwan a panaun, pauli na ning iti kapat neng aldo, nung e ku magkamali, king kekatamung pamagsadya king birthday nang Mama Mary, September 8 pu ing kayang birthday, at kadwa ne mang aldo ning pamagnobena tamu naman para kang Apung Kulas. September 10 naman ing piyesta nang Apung Kulas. Atin tamu pung kaparokya king San Nicolas, nya pakiabayan tala pu kening kekatang pamanyawad saup kang Apung Kulas. At nandin pung bayu ku tipa, pakiramdaman ku reng intensyon, balamu ata mikaka-technical problem tamu pu, ne, reng atyu keng bale, nung e yu pu masyadung dimdam, uling mika-technical problem ya ing kekatamung, nanu ita, internet o live streaming, mebanggit la ngan pu reng kekatamung mass intention. Mupin nung maka-live stream kayu, baka lakto-lakto la retang dimdam yu ne pu, pero mebanggit, mebasa la ngan pu ren. At parati ku namang sasabian, potang magmisa tamu, kayabe ta ngan keng panalangin. Ne pu, e na buri sabian, mebanggit ya keta, e ya mebanggit. Kayabe ta ngan pu keng panalangin, anya pepakabit ke ketang intensyon tamu, retang pamilya, kakaluguran nang Apung Noli, Apung Meg, Apung Mark, kayabe ta ngan pu kareta. Ninu wari ing e tamu kakaluguran keni, kapamilya, nya kayabe ta ngan pu kareta. Ini abanggit ke pu, pauli da ring kekatamung pamamasa ngeni, metung lesyun a akakit ku, ya pin ing maturity in terms of our faith. Ing kasalpantayanan tamu, kalupa da reng bungang tanaman, ne? Metung kareng meging hilig o gagawan da reng tau ngening quarantine o pandemic, ya pin ing mananaman ne pu. Metung ku naman karen, ikaming aduang Apung Noli, istung abak nang makanyan atyu ke ketang garden. Lawen-lawen mi la reng kekatang tanaman. Ing tanaman o ing bunga, e me akwa nung bubut ya pa. E me malyaring kanan, masalpak ya ne pu, nung biabas ya ita, masyas ya. Kailangan paburen me pang lulut. Atin namang tanaman, ayagtal mu la nung matua na la, at saka mu palulutan, kalupa da mu reng chiku. Atin tang chiku keni, kalupa da mu reng atis. Nung e pa malulut, basta't matua ya. Ne pu, balu tamu yan, pwede meng palulutan. Makanyan ya naman pu ing kekatang kasalpantayanan. I San Pablo ngana kareng tau Colosas, e ra ko adinan solid food, uling anak ko pa mu king kasalpantayanan. Bayu-bayu ya pa mu pu kasing Santa Iglesia kanita. These are newly established communities a tinatag nang San Pablo nung nukarin ya pu menaral. Pakanan da kayu ngana gatas pa. E ra ko apakan solid food. Pota, ana, ipalwal yu mu. Kailangan gatas. Kailangan ko pang dagul, ana, lulut keng kekayung kasalpantayanan. Makanyan tamu mu naman pu. Keng ebanghelyu, reng tau, pantunan de i Jesus, ot pantunan de. Mantun lang milagru. Makapanulu ya. Inulu ne ing katuangan nang San Pedro. Abalitan da ring tau, minta la kaya. Inulu na no man e. Kaybat, minta ya king tahimik a lugal, ngana keng Ebanghelyo, balu ta na ustung minta ya king tahimik a lugal ing Ginu, mangadi ya, manalangin ya. Pantunan de ring tau, ngana. Anyang akit da ne, e ra ne buring mako. Bakit? Mantun lang milagru e. Wa pin naman, e na ka mangailangan doktor, ne po. Talna na ka mu, kumayap na ka. Makanyan mu naman anyang parakalan no retang tinape, buri deng gawan ari. Wa pin naman, e na ka mangailangan panaderya. Kanyan anya ing tinape, pamangan, dakal. O ita ing pantunan da ring tau. Anya, they are still, siguru ketang tuturu nang San Pablo, immature in terms of faith. Nya nung lulut tamu, dagul tamu, mamunga tamu king kasalpantayanan, kailangan potang mangadi tamu king Apung Ginu, e mu material blessing ing aduan tamu. E mu pu pamanyawad, e mu panulu ing aduan tang parati king Apung Ginu. Nung ali, ala yang pamialiwa king medicine cabinet. Kareng bale tamu atin tang medicine cabinet, ustung masakit ka buntuk, bukla me ita. Nung immature ka king kasalpantayanan mu, pota mung atin kang buri karing kalalapit king Apung Ginu. I San Pablo ampon ing Ebanghelyo e makanyan ing tuturu na. To be mature in our faith, ya pin itang balang penandit, panamdaman tamu kayabe taya ing Dios. Bang kanita, balang sabian tamu, balang daptan tamu, makayagum ngan, makayagpang ngan king kayang kaburian. O ita itang mature Christian. Tapung ebanghelyo tamu ketang Domingo, ngana, tukyan, tuki ka kanaku, pusanan me ing krus mu, tuki ka kanaku. Buri na sabian itang pamanukit a ita, e gana-ganang gagawan tamu. Agyang mamipi ka, maglutu ka, mananaman ka, e gana-gana balu mu mayap. O ita pu ing buri nang malyari kekatamu ning Apung Ginu. To be mature in our faith. Lulut tamu, e tamu makukuntentu ketang sinimba ku, okay na ku. Mengadi ku, okay na ku. Ali pu. Balang penandit, kayabe taya ing Apung Ginu. Kareni pung kekatang panalangin, ing kekatang pakibat, Ginu, bayuan mu ing grasya ning kekeng pangabinyag. Ginu, bayuan mu ing grasya ning kekeng pangabinyag. Para karing pari ning mabilug a yatu, aiwasan da sana ing pamaminyag anting penugalian na mu, nune manakit la sanang malalam a tula king karelang kasuyuan. Ipanalangin ta king Ginu. Ginu, bayuan mu ing grasya ning kekeng pangabinyag. Para karing sablang empleyadu ning gobyernu a mitala karing kebaitan, magsaya la sana pauli ning ing metung a bayung tau melalang ya kapamilatan ning lugud ning Dios. Ipanalangin ta king Ginu. Ginu, bayuan mu ing grasya ning kekang pangabinyag. Para karing sablang doktor, kumadrona at narsis, a kapamilatan ding ekspertu rang gamat, mibabait la ring anak, parati ro sanang igalang deting bayung makataung bie a mayayaus king dibinung bie. Ipanalangin ta king Ginu. Ginu, bayuan mu ing grasya ning kekeng pangabinyag. Para karing sablang pengari a katambayan ning Dios king pamaglalang bayung bie, mikasapat la sanang kamalayan king karelang responsibilidad, ipanalangin ta king Ginu. Ginu, bayuan mu ing grasya ning kekeng pangabinyag. Ngeni aduan tamu ing sarili tang kapagnasan. Ginu, tune ke ping manigapu keka, bayuan mu ing grasya ning kekeng binyag. Mananu na sanang ding sablang mebinyag na, katmuan ding yatu king Espiritu ning kekang Anak, Jesucristong Ginu mi. Amen. Mipuri ka, Ginung Dios ning meto sikluban, uli ning kekang kayapan tinggap mi ya iting tinape a daraun mi keka, tinapeng bunga ning gabun at pipagalan ning tau, ban para kekami magawang tinape ning bie. Mipuri ing Dios kapilan man. Mipuri ka, Ginung Dios ning meto sikluban, uli ning kekang kayapan tinggap mi ya iting alak a daraun mi keka, alak a ibat karing ubas at pipagalan ning tau, para kekami maging inuman ning kaladua. Mipuri ing Dios kapilan man. Manalangin tamu pu, kapatad, ban deting kekatang daun matanggap la arapan ning Dios, Ibpang mayupayang tutu. Tanggapan na sa ning Ginu iting daun karing gamat mu, king ikapuri at ikaligaya ning keyang lagyu, king kekatamung ikasaplala at ning mabilug nang Santa Iglesia. O Ibpa ming miglalang, balikdan mi ing lupa nang Kristong kekang Anak, a midaun king kayang bie ban ikabus ding sablang tau. Kapamilatan na, purian de sa ing lagyu mu ring sablang balayan, manibatan king aslagan angga na king albugan, at nu man karin ing metung a sakripisyu, midaun ya king kekang ikaligaya. Iti aduan mi kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. Iyatas yu ring pusu yu. Makayatas no king Ginu. Pasalamatan taya ing Ginu a Dios tamu. Iti karapat-dapat at matulid. Tune pin karapat-dapat at matulid ing pasalamatan da kang parati at nu man karin, o Ibpa, Dios king alang angga at lubus mayupaya, kapamilatan nang Jesucristong Ginu mi. Keya binayu mu ing sablang bage, at dininan mu keng dake king kaganapan na. Bista man Dios ya, linubas ne ing kayang sarili king kaligayan, at kapamilatan ning daya nang mibubu king krus, inatad ne ing kapayapan king yatu. Uli nita, miparangalan ya babo ning sablang lelangan, at meging pagmulan na ning bie alang angga karing sablang susuyu kaya. Inya kambe ring sablang santo, ring koro ding anghel karin banua, daralit mi ing kekang ligaya, ngaming pupuri keka. Banal, banal, banal ya ing Ginu, Dios mayupaya. Mitmu ya ing banua at ing labuad king kekang ligaya. Hosana, Hosana, king kakatas-katasan. Nuan ing daratang king lagyu ning Ginu, nuan ing daratang king lagyu ning Ginu. Hosana, Hosana, king kakatas-katasan. Nuan ing daratang king lagyu ning Ginu, nuan ing daratang king lagyu ning Ginu. Tune ka pin banal, o Ibpa, ika ing panibatan ning sablang kabanalan, uli nita pagparalampu mi, pabanalan mu sana reting ain king Espiritu mu ban para kekami malyari lang katawan at daya ning Ginu ming Jesucristo. Bayu ya midaun kusang lub king pamailasan at kamatayan, kinua ne ing tinape at pepasalamat ya keka, pirasu ne, binye ne karing kayang disipulo at ngana: Tanggapan ye iti ikongan at kanan ye, iti ing kanakung katawan a midaun para kekayu. Makanyan mu naman kaybat ning apunan, kinua ne ing kalis, pasibayu yang pepasalamat keka, binye ne iti karing kayang disipulo at ngana: Tanggapan ye iti ikongan at minum ko kaniti. Iti ing kalis ning kanakung daya, ing daya ning bayu at alang anggang tipan, a mibubu para kekayu at para karing sablang tau, ban keta mipatawaran la ring kasalanan. Daptan yu iti bilang kapigaganakan kanaku. Ing misteryo ning kasalpantayanan. Potang kakanan mi ya iting tinape, potang miminum kami kaniting kalis, kekang kamatayan kekami yang papasyag, anggana king datang ka king kekang ligaya. Inya ngeni gaganakan mi, o Ibpa, ing kamatayan at pamanyubli nang mebie ning Anak mu. Daraun mi ya keka iting tinape ning bie at ing kalis ning kaligtasan, at layun ming pasalamatan keka ing pepalyarian mu kaming matampang talakad arapan mu, ban sumuyu keka. Mapakumbaba ming pagamu-amu, ikami ngan sanang misulu-sulu king katawan at dayang Kristo, tipunan na kami anting metung ning Espiritu Santo. Ganakan me, O Ginu, ing Santa Iglesia mung makalaganap king meto yatu, ban miganap ya king lugud, kambe nang Francisco a kekaming Papa, i Florentino at Pasiano a kekaming Obispo, ding sablang obispo at pari, lalung-lalu na i Among Noli, i Among Mark, at i Among Marvin. Ganakan mu la naman ding kekaming kapatad a pepainawan at manenayang subling mie, lalung-lalu na i Among Erwin, at ding sablang meyangu na bie, tanggapan mu sana king maligaya mung arapan. Pakaluluan mu ke ngan, gawan mu ke ngan karapat-dapat magkamit king bie alang angga. Ban kambe nang Maria, ing Birhen Indu ning Dios, ing Birhen de los Remedios, at kekaming Indu ning alang anggang saup, kayabe nang San Jose ing esposo na, ring apostol, i San Nicolas, at ding sablang santo a tinupad king malmung kaburian king kekaban ning panaun, purian da ka at paligayan, kapamilatan nang Jesucristong kekang Anak. King kapamilatan nang Kristo, kambe na at kaya, o Ibpang mayupayang tutu, kagum ning Banal a Espiritu, pupurian da ka at parangalan, mangga man king alang angga. Amen, amen, amen. Antimong Anak ning Dios, manalangin ta ngeni king malugud tang Ibpa. Ibpa mi, atsu ka banua, misamban ya ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu kekami king aldo ngeni, ampon ipatawad mu kekami ring sala mi keka, anti ing pamamatawad mi karing mikasala kekami, manga e mu kami ipaisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king marok. Ikabus mu kami, O Ginu, king sablang marok, malugud mung ipagkalub ing kapayapan king panaun mi, ban king kasaupan ning kekang pakalulu, parati keng mikabus king kasalanan, at miligtas king sablang kaligaligan, kabang manenaya kami, kambe ning maligayang kapanaligan, king panyatang nang Jesucristong kekaming Talapangabus. Uling keka ing kayarian, at ing kayupayan, at ing ligaya, manggaman king alang angga. O Ginu ming Jesucristo, a sinabi karing kekang apostol, ing kapayapan lalakuan ku kekayu, ing kakung kapayapan babie ku kekayu. E mu sana babalikdan ding kekeng kasalanan, nune lawan mu ing kasalpantayanan ning kekang Iglesia, pamayapan me ampon bilugan agpang king kaburian mu, ikang mabibie at magari manggaman king alang angga. Amen. Ing kapayapan ning Ginu tamu manatiling parati kekayu ngan. At keka antimu rin. Pakit tamu ngeni ing mikakametung tamu king kapayapan. Kordero ning Dios, a milalako king kasalanan ning yatu, pakaluluan mu kami. Kordero ning Dios, a milalako king kasalanan ning yatu, pakaluluan mu kami. Kordero ning Dios, a milalako king kasalanan ning yatu, ibie mu kekami ing kapayapan. Oyni ing Kordero ning Dios, a milalako king kasalanan ning yatu, mapalad la ding meyaus king apunan ning Kordero. Ginu, e ku matampang tanggap keka, dapot igkas me ing amanu mu, kumayap na ku. Ing katawan nang Kristo. Amen. Para king organisadung pamagkomunyon, pakisabi pung mayap karing sablang makasadyang makinabang na manatili tamu pung makatalakad at pananayan tala king kekatamung pwestu deng EMDC o pari. Para naman karing e makasadyang tanggap king katawan nang Kristo, lukluk tamu pu o siklaud tamu. Dakal pung salamat. king sablang inutus ku kekayu, kayabe yu ku kapilan man, angga man king kapupusan ning yatu. Manalangin tamu. O Ibpa ming malugud, babayu mu ing kekaming bie, kapamilatan ning kalam ning pamanatbus, kapamilatan niting saup painturu king alang anggang kaligtasan, mananu na sanang ing tune kasalpantayanan manatiling susulung king mabilug a yatu. Iti aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. The Oratio Imperata. God our Father, we come to you in our need to ask your protection against the COVID-19 that has disturbed and even claimed lives. We pray that you guide the people tasked to find cures for this disease and to stem its transmission. Protect the medical experts that they may minister to the sick with competence and compassion. We pray for those afflicted. May they be restored to health soon. Protect those who care for them. Grant eternal rest to those who have died. Give us the grace in this trying time to work for the good of all and to help those in need. We implore you to stop the spread of this virus and to save us from our fears. Grant all this through our Lord Jesus Christ, your Son, who lives and reigns with you in the unity of the Holy Spirit, one God, forever and ever. Amen. We fly to your protection, O Holy Mother of God. Do not despise our petition in our necessities, but deliver us always from all dangers, O glorious and blessed Virgin. Amen. Our Lady, Health of the Sick, pray for us. Saint Raphael the Archangel, pray for us. Saint Roch, pray for us. Saint Lorenzo Ruiz, pray for us. Saint Pedro Calungsod, pray for us. Birhen de los Remedios at ing kekatamung patulunan i San Nicolas, panalangin yu ke pu. Panalangin tala pu, pangadi tala reng pari tamu ne. Kematen tana namang anak a pari. Ya pung Erwin pu, adwa ya pa mung banuang pari. Ustu ko, Jobin, bukas ing libing. Bukas pu ing libing na. Keni ing misa, alas 9 ning abak. Kang Apung Erwin, ne pu. Pangadi tala reng pari tamu pu. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. Ginu, bendisyunan mu ngan pu rening kakung kapatad a sinimba ngeni, reng atyu king karelang pibale-bale, deng mag-birthday, deng mag-anniversary. Iligtas mu pu nung makananu meng pepakayapan ing katuangan nang Simon Pedro, pakayapan mu la ding sablang masakit king metung mung amanu, at king kekang kaburian ding kekaming pusu at kaisipan, iyungyung mu la sana king banal mung kaburian. Iti aduan mi kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. At bendisyunan na kayu ngan parati ning Dios a mayupaya at malugud, ing Ibpa at ing Anak at ing Espiritu Santo. Amen. Midaun ne pu ing misa, ume tamu king kapayapan. Salamat king Dios. Para apanatilian tamu ing 1 metrung laut king bawat metung, pakisabi pung manatili tamu karing kekatamung puestu at panayan tala pu ding kekatamung usherettes. Ituru da pu kekatamu ing istung dalanan palual king kekatamung pisamban maragul. Paganaka mi pu na e tala pu kakalingwan babaldug ding contact tracing forms king kaun a makakabit lele da ring pasbul. Dakal pung salamat. O Indu ming Virgen, kekeng patulunan, ikang minie tula ampong kapayapan, ing Indu ming balen kekeng lalawigan, uling kalimun mu karing sablang dalan. Ding baryos at puruk karing kabalenan, agad menatili ing katahimikan. Ding sablang pisamban ampon ding bisitas a kekang delawan, O Virgen a maslag, ding anggang memalen pigdala mung lamak, metula lang dakal keka pasalamat. Kasalpantayanan, miunlad, milaplap ing pamikalugud, agad linaganap. O Virgen de los Remedios, damdam ka king kekeng aus. Iligtas mu keti kapus king sablang tuksu at marok. Ibie mu ing kekang lungud